Sì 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 No Sì Ti abbagno tutto ci vedo No Fermala Fermala Le piante Dove vai? Lei mi ha zelè No amore no, siamo finiti dai Guarda la pia... Le foglie attaccate addosso No, quello avevo visto che saltava di me Secondo me sì Dai Nino No, adesso la prende No, è ok Sì